Shalom, oras, salam sejahtera di tasaluk na damang dainang. Na inolongan di baga sa tuata Yesus Kristus. Di dia pehita maringanan dia pala partikyano. Totong di bata mangaramoti hita. Jala tetap kita menjaga protokol kesehatan. Asa hipas hita, asunakona hita panahe sisunari. Amanginang adorang so itatangin hatani di bata di bagasan tikyon jumulo mahita marsada ni roha martanya kita di bata Jehovah di bata amanami di bata na puji marhiti ti Tuhan Yesus Kristus di bagasan tikyon nang marsajar hami sa token sanatam to di mima madungani hami asa mga tusi hami di hatamu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Hatani di bata nama makulingi hita dia pala partikyanon dienet me sen buku panulirang Yesaya bidu 55 mamuka mai sian ayat 10 masuk 1 ayat 10 tolu omahatani Tuhan. Ayat songon hadada bunyi udan dot abola sian langit jala dada mulak buti tusi dajolo dibornohi tanoi jala di pagabe asa martuburi jala dilehon buni tuhalat panabur do roti tuhalat na mangaton ikosongoni do hataki naruar siapa mangaku dang mulak buti tuau iko bahenoku dolomo ni rohaku jala majadi tunahu tongos aiko di bagasan las ni roh hamborha jala di bagasan hadamion hamu pataruhon pagyaro ni akka duluk do rubian suarana marulok-pulok di julumuna jala nasahaw di ladang martot pap topap tangan sikat ni tada-tada tubuh nasa pinur jala sikat ni latong tubuh mabunga na husus ima bahan berita di guar ni Jehovah bay tadda sa limling na olo haba ido pajahon Kuria nanolonga di bagasa tuata Yesus Kristus totu sudena kita di bagasan parngoluonon moloro si taonon moloro akka parukilon na tahirim di bagasan parngolota songo dia ma asa hatop salpus salhu na akka si taonon na taado ragam tabahet cara asa buy pamagon akka si taonon manang arsa ni roha di bagasan trupu jamita na mamakuling hita dia pala partikyanon takas bangso ni debata naung tarbuang tu Babel na sida marsitaonon tung masa dodok situ tu na sida mangae akan hasil jala ala ni hasit akasi tahonon narotu bagasan parnglo dinasida bola gudang nasida madili bola gudang nasida nasoporsia betu Tuhan jala bahkan gudang sen nasida gabe mardebata gana-gana saluh nai patuduhon berniknis tahun ini ale di bagasan situasi yang tidak pasti di bagasan akasi taono nadilala nasida Roma naposo ni debata panurang Yesaya mapakuling ni nasida tujuan na aha asa totong nasida ho di bagasan haporsya tu debata asa totong nasida maboto iya debata duna palwason akasi taonan rotu bagasan parnglo nasida debata na palwason jela debatado
naik ko mga gogo tu na sida marhite-hite si taononi. Di bagasan situasi mamanginang takas ma dipabotoh dipaingok mo sa na sida. Ia salhu na hata ni debata na pinasa ni debata. Didok debata ikonuhuman na sida 70 tahun di pamasa debata. Ale panghuman na pinatupan ni debata dada nanay pamatiyon na sida. Alay nanay paingoton na sida asa mula na sida muse tudalan ni debata. Penderitaan yang mereka hadapi merupakan cara Allah untuk memurnikan iman mereka. Yang Allah harapkan apa? Yang Allah harapkan mereka bertobat, kembali kepada Allah yang sudah menyelamatkan kehidupan dan menyertai mereka. Bapak Ibu, na diholongi Tuhan Yesus Kristus. Totu di bagasan turpuk jami tahun, takas do dipatudos panurirang Jesaya hatani debatai dokon ay songon hadada puni udah do hota bols yang langit jalada mulak buti tusi da jolo di bornohi tanoi jala di pagabe asa martubure di patudos hatani debatai songon udan abulas nasi langit. Artinya apa? Ketika firman itu sudah disampaikan, ketika firman itu sudah Tuhan nyatakan, maka tidak ada satu orang pun yang punya kuasa, yang punya andil, yang mampu mengatakan bahwa firman itu tidak akan terjadi. Akan tetapi setiap firman manang hata ni debata nasongon udan abolasi sasitongna dada mabat mangai julmai ale hata ni debatai mabat di julmai terpasu-pasu. Hata ni dibatai mabat julmai menyadari ia ngoluna dan ibana na mangatur ala dibatado. Ale ni manedokon ay songon udan abulas ya langit jala dada mula buti itu sih. Artinya firman itu tidak akan pernah sia-sia. Firman itu menyelamatkan, mengajari, mengarahkan orang supaya apa? Asabu nasida martuburi jala marparpue. Nah, mungkin gudak kita menukon. Jadi bahasa ikon ni mapaluasan di bahasa tahun. Amang inang perlu tayo. Tujuan di debata paluasan si tahun ini. Asa tapangasaw do debata di bagasan parang lota. Nah, namanya musena di bagasan ayat 10 adalah lam takas medidok di hata ni debataon. Iko songoni do hataki naruar sa pamangaku dang mula buti tuau. Iko bayno kudolomo ni rohaku jala majadi tuna hutongos. Nah, Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, sian hata ni debataon neng takas perlu boto otak. Salut na ahan na dijajihon ni debata, salun ahan na pinasa ni debata, iko di pamasa debata di bagasan parang lota. Alin niya manginang adong piga-piga hal na iko botot tasan hata ni debata. Ado hata ni debataon na sonaboy mula. Parjolo, ya hata ni debata ima holong do hasetian ni debata tu hita. Itu hata ni debata. Didoko debata iko diramoti hita. Mulai siya Abraham hata ni debata. Tu si Isa didoko. Bahkan tu Yesus Kristus pe, Yesus Kristus madok tu hita. Di bagasa buku disimpan totong terus hai pengok tu hita. Dong anakku do hamuna. Rasi rasa mate. Lapatan na hata ni debatai ima patudun holong do asetin debata. Alana holong no rohani debata tu hita. Setiap do debata tu hita. Jala di pasu-pasu jale ramoti debata do hita. Maka hita pe ikototong tutu si tutu maka porsai ima debata. Na padua honcan hata ni debataon na nang takas dohonon na tu hita. Hata ni debata gabi puda do si paingot waka no begesa. Na marlapatan molotung pero si taono. Taingot hata ni debata.
na memudah hita pengotok kita. Asa unang gabe sumur tapor syatta. Asa unang gabe madeli hita. Ala ikototong ulahonot tado hatai. Ima maka porse debata do mian madibaga sepakirimo na mangolo. Lapatan na ketika engkau menderita, engkau tetap berharap sepenuhnya kepada Tuhan di dalam penderitaanmu. Jangan engkau menaruh harapanmu itu selalu nadong di pertibio. Sekalipun engkau menderita, tetapi tetap percaya, berpengharapan mana marpakirimo na mangolu holang tu debata sabi. Idu na diigil di debata sian bangsona ditiki dihabuangan nasida na di Babeli. Napatulun sian hatan ni debataon nang dipengot dita. Padan asin ni roha do baga-baga na tuhita. Ado baga-baga ni debata. Baga-baga ni debata tuhita ikon gabi anak haholongan na hita. Iko pasu-pason na hita. Didot di baga seturupot tahun neko di baga selas ni roha mahamu na borkat. Jala di bagasan hadamio hamu pataruon. Iko saut don na sida bukas sin habuangani holan pai matiki na nama. Nah, di bagasan situasi, kondisi dan keadaan di bangsa ni debata di hati ya. Idok debata iko mulak musenang nasida madabot hadamio. Nah, di somma magwa kapak kirimoni. Aleda kasih tahunan hita pedidit di sonya mangina. Ditikruak kasih tahunan. Olu do mago pakirimot tu debata. Olu do mago parbino tuatta tu debata. Jala mago nang hapor siya. Alay marhite-hite jami taon nang takas di paingot tu hita ganuk marsada-sada asa di bagasan las ni roha hita totong makapor siya debata asa di bagasan las ni roha hita totong mangulahon lomo ni roha ni debata asa unang murah-murah hita madili unang murah-murah hita mamurai jala unang murah-murah hita madokon holang akasi tahunan do dili debata tuaw alekon honot tama di bagasan parang lotta nang rupi si tawno di bagasan parang lokku porsia doau urupan ni debata doau mengadopi salu porsuk pehutau di bagasan parang lokku porsia doau margogo doau mengadopi salu gudang be akan suhar di bagasan tonga-tonga di keluarga dang sao song nahuhirip dang sao song pangiduakku dang sao song nahutahi dang sao song nahu parsita alai ko porsie doau di batado madongani jala mangurupia iko takas mabotota songone dokon ima di hatane di bata rancanganku bukan rancanganmu dan jalanku bukanlah jalanmu. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu dan rancanganku dari rancanganmu. Nah, opa ngotok kita nang pedinggana ka rencanata nang sao salu ne ale porsia meta rencana ni debatan yang pasal ton lebih dumenggan sana di roha do pikrata ale dengan catatan tetap kita maka porsia debata apa yang Tuhan janjikan, apa yang Tuhan sampaikan, apa yang Tuhan katakan, semuanya akan Tuhan nyatakan di dalam kehidupan kita. Maka kita diperlukan iman percaya dengan sungguh-sungguh hanya kepadanya. Amin. Martanya kita. Mulia te Tuhan. Porsia situtudo kami, nekoramotamu, donganamu, urupamu kami, mangadu pisaluh nasi tahun di bagasan nguluna. Marhiti-hiti padunganio jala pangurupiamu gabi margugu hamile Tuhan. Naposom gudang dope na pinarsitan na posomot. Na porsia doau pasatom musalu na itu bagasan parang loko. Suang songon itu akka namanangihon hatamon. Porsia do na posomon na le Tuhan. Dia namugugu dinasida. Asa gabi taruli mangulan hatamon. Di bagasan Yesus Kristus. Martanya kami. Amin. Shalom,
Salam sehat, Tuhan memasuk-masuki.